Maaf, Tuan. Oh. Maaf. Ah, iya. Maaf. Hah? Iyo, tapi sungguahpun amak, nan taimbau namo tasabuik gala, tatapek kato talimpak parundiangan. Iyo. Artinyo bana nan tasabuik di ambo juo, tadi juo. Apo bana lah nan ambo imbaukan dakek amak? Iyo. Mau padang alam padang cimiak, rancak denai kurai taji, baundang malam abih miak, undang siang batang nari. Iyo, bana. Tantangan ari nan ka patang, mau ndak ado di awak undiang malam. Tantangan minyak nan ka abih, sajak di patang kalam ari, sajak saminggu nan lapeh di sapangga bulan nan ilang, tapek pado malam kini. Alah tapek pado malam kini, Mak. Dek ambo, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Nak bainsuik-insuik kami nan bak samuik, dayuang-dayuang bak silindik, batungkek-tungkek nan bak kayu, bakayu-kayu nan batungkek, supayo jauah nak nyo ampia, supayo barek nak nyo ingan, supayo karajo nak bansua. Alah supayo karajo nak bansua, di ati ado nan takana, di pikiran ado nan taraso. Nak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Aso buliah kaduo balun, tabilang sampai dulu, Mak. Sampai ka balun. Sampai, Mak. Maaf, Parik Mudo, tantang itu memang. Biarkan tatapi sungguahpun ka ambo nan tasabuik namo nan taimbau gala, cukuik pado pisau nan dicungkup, tok nan dikanakan. Iyo. Ateh namo niniak mamak nan gadang basa batuah, pucuak adaik pangka limbago, gaduang ilmu tampaik guru, kain tampaik batanun, tulang tampaik babarito. Iyo, Mak. Baganjuang tinggi nan baombak, gadang batampi di bawah, baganjuang di bawah. Bapucuak sabalah bulek, bauwek ka sabalah sungai. Dari dalam paga nan kokoh, nan cadiak nan tahu pandai, nan adil nan bijaksana, tahu budi nan tahu, tahu rumah nan tahu. Iyo. Baa kok di ambo tantang itu, kato lakeh bajawab, undiang lakeh bakumandian, kahandak lakeh babuek, tantang lakeh bakulakuan. Di nan ado di ambo pangabar, apo namo samo sicak, ati gajah samo lapah, dapek surang mamburu, dapek duo dipaduo, dapek basamo batariak, kato bamupakaik, supayo manyamuk di nan janiah, maelo di nan salasai, ndak baiyo apo dulu kalau mamburu. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadi lah, Mak, baa rupo dek Mak, ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah. Dapek surang dibulek, dapek baduo dipaduo, dapek basamo dipaiyoan. Dek Amak duo batigo. Nak manarek kato jo mupakaik mananti ambo sabanta. Kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak, dengan insyaallah, Mak. Sampai balun, Don? Sampai, Mak. Lah baluang, lah buah ka lalu, lah bakanaan janjang makan naiak, lah buah kaluang nan balalu. Janjang tagana nan banaiak, gadang rumah gadang ati. Baa bana ka gadang ati, sulik ka tukang manusia, nan mandi, indak tabaco, indak mananai, indak banyak, nan cukuik ka tapak tangan, nan tinggal dua. Lah baluang, lah buah ka lalu, lah bakanaan janjang makan naiak, lah baru mulia nan balalu. Ndak, kalau itu mah, bagantian mah, dulu, Don. Ah, insyaallah, Mak. Pak, bisiak lah kadangaran suara kawan-kawan. Kapalo Mudo? Ambo, Mak. Nah, kini batua lah Kapalo Mudo. Iyo. Kok bisiak lah kadangaran suara lah kawan-kawan. Maaf, dek Kapalo Mudo tak cako, bapucuak, bakacambak, bamulai, bamuji. Batukuak batambah lai lah kena pado nan gadang. Iyo. Tadi mah tantang minum jo, minum kopi lah diminum, aia lah diminum, kopi lah dimakan. Kandak lah buliah, pintak lah balaku. Kok buliah lah bamuaro, mujiak lah baumua. Baa kini bapucuak bakacambak, bajulai daun ubi, lah tapek kato tatumpah lopot undiangan, ndak manopot parundiangan, tadok kapado ambo. Tapi sungguah pado ambo, sipaik pado kito nan sapadok. Iyo. Baa kok di ambo tantang itu, kato alah bajawab, undiangan alah bakumalian. Iyo. Kahandak alah bapiak, pintak alah balakuan. Iyo. Baa nan ado di ambo itulah nan jadi istirahat ambo mintak, baiyo ambo dulu manunggu kapalo mudo tu pun. Iyo. Dek kapalo mudo tu lah manunggu di ambo itu, bapayuang kapalo mudo. Tantang kato ka manjawab, undiang ka maundang, kandak ka maagiah, pintak nan ka balakuan itu nan ambo sarahan ka kapalo mudo. Mulolah kapalo mudo, ambo ko lah usang kapalo mudo talingo agak kurang apo. Iyo. Di antara kapalo mudo lah badakian di sinan, nah, kapalo mudo lah manyampaikan. Nan di ambo muli saketek kato sabuah, Tasungkuik samo dibungka, takuruang samo digando. Alah kapalo mudo mamandang, mambana gadang manyono. Sakian, sampai, Mak. Alah, iyo. Baambiak ati untuak panyimak, baambiak talingo untuak pandanga, sabalun manuruik sapandangaran ambo, Mamak maimbau ambo. Iyo, kan. Sungguahpun ambo surang nan taimbau, sipaiknyo kami nan duduak sahamparan sakarek suara siko. Iyo, bana. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, di bawah naungan niniak nan mamak, alim ulama, cadiak pandai, suruah pendang dalam nagari. Pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato para undangan yang hadir pado malam kini, baiak yang di dalam maupun yang di lua. Iyo, bana. Ruponyo, Mamak, kadatangan rundiang dari kapalo mudo tadi, katonyo sajo nan bajawab rundiang, ambo kumbalikan. Iyo, bana. Ruponyo, Mamak, mamancuang indak sakali putuih, mangawik indak sakali kameh, mangabek indak sakali arek, nan nak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo, bana. Kalau dapek bulek sagolek, picak nan salayang, di sinan kandak diagiah pintak dipalakuan. Iyo. Ruponyo, Mamak, dek maagak-agak raso kayo, nan nak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Balayang pandang nan jauah, batukiak pandang nan ampia, tatukiak pandang Mamak bakeh ambo. Iyo, bana. Sungguahpun bakeh ambo surang, buek limpahnyo sagalo niniak mamak yang hadir pado malam kini. Tantang kato nan bajawek nan kaduo, nan pulo urang diam mampulangkan, basarahkan bakeh ambo. Iyo, bana. Apo kapulangan Mamak, apo kapulangan ambo, Mamak samo di dalam kami tu bana. Iyo, bana. Ruponyo di ambo nak mamancuang pun indak pulo sakali putuih, mangawik pulo indak sakali arek, Mamak. Nan nak mancari bulek nan sagolek, picak pulo nan salayang. Iyo, bana. Ambo cubo pulo maingongkan kiri jo kanan, ilia jo mudiak, kalau dapek bulek sagolek, picak nan salayang, di sinan kandak diagiah pintak dilakuan, sabalah Mamak mananti ka sabanta. Sampai kapalo mudo. Sakiro alam. Maaf, kapalo mudo, tantang tu nak kacuang namuah nan elok, nan leba, imbau nan nana. Iyo. Akan tatapi, setia manjalani untuak mamudahan cameh kami, tagamang kayo tu lah. Iyo. Suatu bana lahia, kato ambo bajawab lakeh, rundiang bapulang capek. Iyo. Antaro kapalo mudo ado lo baduo batigo, nak mancari lo bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Kalau dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang, sinan kato salayang. Iyo. Batua. Baa baiyo lo kapalo mudo dulu, nan dulu ambo. Iyo. Rancak kapalo mudo, rancak aia yang dipaiyoan. Baiyo lah. Ndak manyamuk nan janiah, baiyo-baiyo nan salasai. Baiyo lah kapalo mudo. Sampai, Bang. Mandanga kato Mamak tadi, iyo lah sanang dalam ati, sajuak kiro-kiro Mamak iyo urang balauik lawek, pado batang urang panggalak di balalok, urang panjuko di datang. Kalau baitu, baiyo ambo sangka, Mak. Jadi. Nah, boleh jadi lah, Cik. Boleh jadi juga apa? Yo, pulang mudo. Ya, kalau. Hah? Pulang mudo, kalau. Tadi kau pulang mudo, nyampe mau dari tadi lo. Kalau pulang mudo, kemari. Ah, itu. Mamak ambo, ya. Jadi. Tadi kato bajanji, kini kato manapati, tadi ambo bajanji hanyo parundiangan, kini batapek pulo jo parundiangan. Jadi, kalau. Baruponyo dek ambo, Mak. Angku Aji babaju jubah, sumbayang di ateh parahu, namun iduik atau yang magang dulu. Antaro Mamak jo ambo ibarat kumbang manggiriak kayu, rintang maulang-ulang dulu. Acok bana kato diulang, suruiknyo ka badan diri ambo, ambo mangulang jo Mamak tu, baa arti, Mak? Sekian. Sampai kapalo mudo. Kiro lah. Maaf, kapalo mudo, tantang tu, kecek awak bagai, kadang awak bagai, tuo lah sampai ka tangah. Yo. Panjang patanyaan kapalo mudo, lah baingong diri ka kanan, yo. Tantang kato ka manjawab, undiang ka makanan, babelok kato di padang, tuli ka kampuang jauah. Iyo. Babelok surang ka nan surang, ujuak ka undiang-undiang. Bana. Kalau mudo jo ka mantu. Iyo. Yang ambo mah, ka bacari na, tadi mano tadi, buah nan baliku. Nan bautang nan bayia, salah kalau dak. Narimo, Mak. Iyo. Tarimo kasih, Mak. Alhamdulillah, mandanga kato Mamak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro. Elok dikaji di awa, supayo elok timbo di akhia, Mak. Iyo, bana. Tempo di awa tadi, Mamak maimbau ambo. Iyo. Sungguahpun ambo surang nan taimbau, sipaiknyo kami nan duduak sahamparan sakarek sabalah siko. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, di bawah niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sudah pendang dalam nagari. Pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, sarato para undangan yang hadir pado malam kini, baiak yang di dalam maupun yang di lua. Iyo, bana. A bana buah parundiangan nan manyampaikan. Dek ari lah laruik barimbang malam, di ansua-ansua nak basamuik, di dayuang-dayuang nak basamuik, nan jauah supayo dakek, nan barek supayo ringan, nan ringan supayo dapek kito janjiang. Dek arah jo payah lah lapeh, paluah di badan lah kariang, aia sadabuak lah diminum, rokok sabatang lah diminum, ngecek-ngecek alah pulo kito. Ado juo takana di ati, takilan aia mato, nan nak manyampaikan undiang ciek jo duo, tigo jo ampek, 10 banyak indak taituangkan. Nan nak manyampaikan kato nan bana, nan nak manampuah labuah nan luruih, nan nak mangaji dari alif, barulang dari aso, naiak di janjang, turun di tanggo. Lah ka buliah diungkapkan, kan baitu bana parundiangannyo. Iyo, bana. Baruponyo dek Mamak mamancuang indak sakali putuih, mangawik indak sakali kameh, mangabek indak sakali arek, nan nak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Maengokkan kiri jo kanan, ilia jo mudiak, kalau dapek buliak sabuliak, picak nan salayang, di sinan kandak diagiah pintak balakuan basarahkan pulo bakeh ambo. Adopun dari ambo paengokkan pulo kiri jo kanan, ilia jo mudiak, lah dapek pulo buliak sabuliak, picak nan salayang. Bulek lah buliah digolongkan, picak buliah dilayang, tapi baa rupo tanda nantun. Kok bakapa tantu banangkodo, bajalan tantu banantuo, bakato tantu nan pandai. Eloklah mamak mamulangannyo, apo pamulang mamak, ambo sakarek sualah siko, samo di dalam tu mamak. Sakian dari ambo. Sampai kapalo. Sakiro alam. Maaf, kok di kapalo ulun, tantu ati ka badali, kato ka bamisa. Dimisa kato ka saketek, ka indak ka iyo bana, sibilang kato ka bana. Yo. Mangko bagitu panangkodo, basumayang bawakatu, lantaran ambo nan tuo, rancak ambo mamulangan. Yo. Mamulang kapalo mudo, tu nan kapalo mudo, muli cincin kato sabuah. Bana. Kan nonton. Nan di ambo lo kapalo mudo, kuatir bana nilai inyo, kan iyo. Bakasi urang, lah di ambo nan ka Gunuang Saluang tu pamulangan, sabaik pangadan. Iyo. Mamak mantan makan. Iyo. Ini kini ko, bakasi urang, namuah ambo manang lo nan leba. Iyo. Ambo nanang, kan tatap pun setia manyalanyo untuak manilai. Iyo. Sampai kami taramang ka tuah. Kok santiang iyo mintak dibilai, lamah mintak dibilai. Tupiang mintak diambai, urang ka takana di patumbuahan di kapalo mudo. Sampai, Mak. Alah. Tadi, tantang kato nan ka jawek, nan kaduo rundiang ka mangulangkan, mamak lain namuah. Pasa jalan ndak batampuah, kaji ndak baulang, jalan lah lamo ndak batampuah, kaji lah lamo ndak baulang. Nyampang ko basawo, gawai jo gawai, kilak jo kilapai, santiang mintak dibilai, lamah mintak ditalua, kurang mintak ditumpuak. Kan baitu bana? Iyo, bana. Baru punyo di ambo mah, bapacik manai di nan ilang, bapilang di pataruahan nan duo jo mamak. Sumaniak manando dulang, singkarak kotonyo tinggi, dalam bumi mamak batenggang, ambo kumpuang jo aka budi, Mak. Sakian dari ambo. Sampai kapalo. Sakiro alam. Muhammad Sinani. Tambah je lai. Dunia lain. Ayo. Bana. Nah, kini batua lah, mudo. Batua urang baluangan ambo ka lalu, dunia nyanyian ka dunia. Iyo. Ambo kaluang ambo lalu, dunia ka anak ambo dunia. Yang dunia ambo pamulang yang kapalo mudo tu. Iyo. Nah, iyo bagian malu kapalo mudo. Macam. Gampang aja, bali mama nyut leh. Galak. Kapalo mudo. Ambo, Mak. Kapalo mudo tu ambo, Mak. Iyo. Maaf, di ambo cako, bantu janji istirahat mamintak, baibo ambo dulu manunggu kapalo mudo. Iyo, Mak. Nah, kecek urang tantu baa kiamat tadi lah talalai kumbang bungo, lah talalai wakatu di abang. Dia mancari bulek nan sabalek, picak nan salayang. Iyo. Baa pulo kini, lah dapek muluik nan saicek, kato nan sabuah, buah picak lah buliah dilayang, bulek lah buliah dilolongan. Tantang kato ka manjawab, undiang ka mamulang, atau tumpah je kapado dalam diri ambo, ambo. Sampai, Mak. Alah. Jadi lah, Mak, baru kue dah, Mak, lah talalai wakatu di abang, lah talalai bungang kumbang dek bungo, lanyuik parahu dek badendang. Dia mancari muluik sincek bana nan sabuah. Baru kue kini lah dapek muluik nan sincek bana nan sabuah. Oh, sasuai patah Mak juo, belok-belok tu di Padang, suruik kampuang jauah juo, duo kali bana kato surang anak surang, suruik ka Mak juo. Amak juo nan kana ka pulang barundiang ambo. Kan itu bana, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Itu lai, Mak. Lain daripado Amak lah, lai ka sanang juo ati ambo. Kalau Amak bana, 10 tambah 1, Mak. 11 kali baiak. Sampai, Mak. Sampai, Mak. Mak, kalau tantu, Mak, pangalak jago lalu, panyukur lalu datang. Sumua dikali aia tabik, jalua ditimbo nan talatak, aso ka sanang ambo mandi. Aka dicari batando dapek, tando pasang muyak lo mananti. Batarimo syukur lo ka kapalo mudo. Iyo, Mak. Asa dikato di ka bajawab, asa undiang di ka balangan, asa dikahandak di ka babuliah, nak tawacari nak tanyuang nan bali, buah nan baliko ka untuang. Bana, Mak. Ha, kini tantulah kapalo mudo. Dibilak kato nan tadi, diulang lo kato nan kini. Ha, bana kato kapalo mudo tadi, Mak. Lantaran lah didayuang-dayuang bak salindik, supayo babana bantu di nan barak kanaian, di nan jauah ka nan ampia. Iyo, Mak. Nak mamaco parundiangan ciek duo sapatak sapalumahan. Tapi dek ambo, kok sabagai mawakili niniak mamak kapalo mudo, tantu lakuangan ka ambo tinjau, salamnyo ka ambo tinjau. Iyo. Aratinyo bana kapalo mudo. Lantaran kito ka maliek tungku kalaman ko bagai putiah ka dikunungan, ko babambarek sumua batu mamuai. Iyo. Tantu undangan kito pado malam kini, alah sarapek papek yo ka kapalo mudo, itu nan batinjau lo. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadi lah, Mak, baru kue dah, Mak, mangkok lakuang ka dikisik, ka ditinjau, kalam ka disigi. Iyo, bana. Tantangan pado undangan kito yang hadir pado malam kini. Alah salangkok kanduang kito. Kan itu bana, Mak. Iyo. Indak dek ambo, Mak, sajak sakapatang kalamari, dari saminggu nan lapeh, sabulan nan lalu, lah dimukasuik disangajo. Kok nan jauah lah dikirim surek, kok nan ampia lah diambiak bandua tingkek janjang. Dengan izin Allah, Mak, sagalo rasaki kito lah hadir pado malam kini. Kok ado jo namo nan taicia kami japuik, taserak kami kampuangan. Nan niniak mamak kami yang hadir pado malam kini, diam padang sanang. Ka bukik dapek angin, ka lurah dapek aia, murai ndak bapiciang, gantiang ndak badatiak. Ah, sakian dulu, Mak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Maaf, bari kapalo mudo, sapanjang patinjauan ambo cako. Alah basiangan nan baru, lah batarangan nan baru. Mun urang kacau urang, kok jauah lah balayang surek, kok dapiak lah batapiak, bandua lah bapandek tanggo, lah lalu ka jorong ka lubang. Iyo. Satu nan razaki kito pado malam kini, ha, ikolah. Kok ado jo tacicia ka bajapuik, taserak ka bakamai. Nan kami ateh namo niniak mamak duduak di padang nan sanang, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, gantiang ndak badatiak, murai ndak bakicau, ha, ndak ka bahar, ka batua. Bana, Mak. Ha, kini batualah kapalo mudo. Kalau lah bantuak, lah sanang bana ati, lah ati ambo. Lah bacurang, baduit, bukik tabu. Ha, kok ado nak kapalo mudo. Iyo, Mak. Ambo, Mak, Mak, kami, Mak. Nah, kini batualah kapalo mudo. Kok kahandak namo bahagiak, pintak bapalakuan. Adi badaliak kato bamisa, dimisa kato ka saketek, ka indak ka iyo bana, ciriak kato. Ribuik baribuik aso dama antaro togok jo palito. Sabuiklah kapalo mudo sado nan bana, mintak awak libat jo pangkok. Alhamdulillah, Mak. Dek niniak mamak kami urang panggalak, jago lalok, urang panyuko di alek datang. Tiok kandak, tiok bagian, tiok pintak, tiok palakuan. Lah palakuan kandak ambo, Mak, yo? Ah, dengan insyaallah, Mak, bagantian kito anta lu. Jadi.